Asante Yesu, asante Yesu kwa yoyote. Majaribu yote nimeyapata, asante Yesu kuyashinda. Kwa masyĩtwa nĩtawa Bridget Ngina wa Mũthengi, kuma kyengonĩ kya Maainĩ, kĩla kĩ parish wa Mũtunĩ, Diocese ya Kitui. Nĩosa mwanya ũũ nĩmũthokye kũsisya na kwĩthukĩĩsya mbathi syakwa ila ndungĩte nthĩnĩ wa albamu ĩno yakwa ya mbee, ĩla yĩsĩkĩwe ta Hoi Baba Yangu. Nĩ wathi ũũtũthuthya ithyĩ ta Aklĩsto twĩthĩe tũivoya ndasivii, o tondũ mwaitũ waitũ waĩtye, tũililikana wumĩlĩĩlo wa mwaitũ waitũ Mbikĩla Maria kwa syana itatũ, Lucia, Francisco, na Yasinta, kũũya Fatima. Ngai namũathime mũno ĩla mũũikwĩthukĩĩsya na kũsisya mbathi ii syakwa.